Chini vote rwmani wngkha swrai swrai tong kwchang tei borom. Bwskangni sal 16 February o songchajana thangwi tongo haste Bidhan Sabha ni chongbari. Tei o chongbari o joto bosongni lukurokno kha phiyogwi swngwi phainani kok awaina bagwi khungsa mobile van no phiyogwi rwkha phasalo Ambassa o. 47 Ambasani Tiprasa achukthaio Bidhan Sabha amchaini joto amchaiono lukurokno o chongbari o ter haikhe vote rwnani swngwi phaina bagwi o kokno awaina bagwi mobile van Bidhan Sabha ni kai 64 polling station amchaio berai nainai. Ha salni sanjao Ambassa bwkhakste phani habanok bwskango bana kwkhrang narwi mobile van no phiyogwi rwkha. Bana kwkhrang narwi mobile van no chengsawi rwkha 47 Ambassa Bidhan Sabha kendroni returning officer hayakeba Ambassa bwkhakste pha Sanjay Debbarma. Logio tongbaikha Bidhan Sabha kendroni observer, expenditure observer, bwkhakste police tangphano khobwi kubuni ojamarok.